بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум, мехкахой. Тахан делкъа хана, примерно 12 сахьат долаш хана, цхьа заявлени йир оаха, обращени йир оаха къамага. ГӀалгӀай къамага йир, Кадыров Рамзанага йир. По этому поводу тахан руководитель цепочки телефон хьатӀайийха, къамаьл хьадаь, ролик ма яхарий оаш, ролик йиш хьадувла аьнна, Ахьмади Ӏабдурахьими шиъ дӀатӀаваха, из ролик хьаяьккхай цар. Цу ролик хьаяьккхача, цу ролика тӀа урс детташ бӀаргагу, из бӀаргагуш да. Тахан обращени, Даудовс я обращени, Даудовс йоах, кхоана 11 сахьат даьлча хьадувла йоах. Рамзана сона яь поручени йоах, я обращени я, шо кхайкам беш хьадийха, шоца шо дӀахьокх. Доказательства ма езий шоана йоах. Ролик йиш шоана йоах, хьадувла йоах. Тхо цига Ӏаддаха дезаш дац. Даудов Мухьмад, хьога ях аз. Тхо Ӏаддаха дезаш хӀама дац. Аз Ӏа цига хьокх, ролик хьаяьккхай тхога. Хьаяьккхай, ши саг дӀатӀаваха, ши саг теш волаш, керта хьаькъале волаш, здравом уме, трезвой памяти волаш, из ролик хьаяьккхай, хьабӀаргайтай, Ӏа хьокх долаш ролик. Из ролик бакъда, бакъда, это другой вопрос. Тахан мы сейчас не будем акцентировать внимание на этом. Йолаш из ролик, хьаяьккхай оаш. Даьла раьза хилва шоана. Тахан Даьлагара де обращени оаха, е из ролик хьокхаргьяц оаш хьа. Но тем не менее ролик хьаяьккхай, ролик хьадийнай тхона. Оаха цу ролика тӀа не только хьахьокх, кхы хӀама яхарий оаха, Мухьмад. Оаха яхар, лица боах, бехк боацаш лица ба, двое суток боахк из нах хьахеца. Трое суток из нах чубехка боахк. Даи, нанеи, йоӀеи. Санна чубоахкаш ба уж. Сарралца болх бе, сайран чубахийта, Ӏийда хьадийгӀа йиш йолаш бий уж нах. Бийса цӀа яккха йиш йолаш йий цар. Фу даккха доахкаш цар юрта? Мала да ва, мала нана я? Ший воӀ, йоӀ, террорист хьаваь, примерно, вале дӀабоабе дӀахецаргвар мала ва? Из шоана дика хов, из къаман дика хов, мехка дунен дика хов из. Цар пурмийца баха боацилга, уж баха бале, цар пурмийца баха боацилга, цар де аьнна де доацилга. Оаха тахан ях шуга. ЦӀаькхаза ях, повторять ду. Хьахеца, бехк боацаш ба, чубоахкаш нах хьахеца ях оаха шуга. Цу тӀара даьнна дац шоана тхо. Из нах хьахеца, хӀана аьлча, из нах хьахийча, цхьан тайпара нийсденна сар доахаргда тхо. Хьал? Цу хӀаман, фу деш бар уж къонгаш, фу деш бар уж, фу леладу, мала наькъ делаш бар уж. Цхьан цхьа из да шоллагӀдар да. Боабаь бола нах, боабаь бола террористаш бале, уж беце, террористаш ба-кх уж тахан. Дакъий хьада ях оаха тӀаккха. Цу тӀа латт хӀанз а. Дакъий хьада, тхоай дакъий дӀадохийтаргда оаха. Байначар Дала къахетам болба, Дала гешт долда цар, Везан Даьла. Тахан е латташ дола хӀама, е Ӏаьдалца хӀама дӀакъаьста, гӀалгӀай оамал мишта я аьлча, Ӏаьдалца хӀама дӀакъоастаде шоай. Вайнаьха Ӏаьдала тӀаккха бусалба Ӏаьдала хӀама дӀакъоастаду нахашцара. Е хӀама дергда оаха. Из хӀама де дезар лаьца воаллар ва, Ахьмад-хан ва, цу кагийча наха да ва. Из хьацӀавели, хьацӀавена укх истол тӀа Ӏохове, къамаьл дӀа а дергда, ала дезар дӀа а аргда, бехк бале, дов хьатӀаэштаргда, кӀалвотта веза, кӀалвоттаргва. Сийдола цар тахан латташ йола ситуацех чувоаллаш, дов да чувоаллаш ва, боабаь къонгаш ба, малагӀа гӀалгӀай къамага ях аз тахан, фу де деза оаха? Оаха е къамаьл дӀадо, мехка хозал тӀа. Е къамаьл тхога диза дайта дац саго, хӀаман дайта дац. ДӀадо оаха къамаьл, хӀана аьлча, вийна е ши саг ва, вийна нохчо ва, цӀаькха лазаваь цхьа саг ва уллаш. Председатель парламента от имени президента, от имени главы Чеченской Республики къамаьл хьадаьннад. Дала байначар Дала къахетам болба, Дала гешт долда, лазаваь волча сага Дала бекхам болба, Везан Даьла, Дала лазабоаршал волда цунна. Ассаламу Ӏалайкум.